Социалон хызӕгты апарахат куыстуат Евродон-ы генералон директор Уанеты Вадимы хъусынгӕнинаг. Амалхъом адӕймаг Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕй куры ӕххуыс. Куыд фыссы, афтӕмӕй та разынд йӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ йын хи пайдайӕн ратонынмӕ чи хъавы, ахӕмтӕ. Уыцы ныхӕсты фӕстӕ Уанеты Вадимы ныхмӕ информацион хӕст сарӕзтой. Дзыллон информацион фӕрӕзтӕ фыссынц, Уанеты Вадимӕн, дам, фӕсарӕнты фатертӕ, хӕдзӕрттӕ, яхтӕтӕ ӕмӕ хӕдтӕхджытӕ ис. Уӕдмӕ та уал амалхъом адӕймаг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕвзӕр цӕстӕй йӕм чи кӕсы, уыдон ын хъавынц йӕ куыстуат байсын. Ахӕм уавӕры ма дыууӕ азы размӕ дӕр уыди. Уӕд рӕстдзинад йӕ тыхы бацыд ӕмӕ Уанеты Вадимы ныхмӕ чи уыд, уый ахӕстоны сбадын кодтой. Амалхъом адӕймаг йӕ хъусынгӕнинагы куры, цӕмӕй гӕды ныхӕстыл ма ууӕндой. Уӕ зӕрдыл нӕ ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Уанеты Вадим у Хуссар Ирыстонӕй рацӕугӕ. 15 азы размӕ Ростовы сарӕзта гогызы дзидзайы куыст кӕм кӕнынц, ахӕм стыр куыстуат. Ис дзы 7000 куысты бынаты. Уымӕй уӕлдай ма ныртӕккӕ куыстуат ӕнтыстджынӕй парахат кӕны. Ӕрӕджы та ма Хуссар Ирыстоны байгом кодтой завод.